Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Thermomix TM31'in panelini değiştirmek için öncelikle gerekli araçları hazırlayalım. Aletlerimiz, bir tornavida seti, bir pense, temizleme fırçası ve bir mikrofiber bez olmalı. İlk adım olarak, cihazın fişini çekiyoruz ve güvenli bir çalışma ortamı sağlıyoruz. Şimdi, panelin arka kısmında bulunan vidaları dikkatlice söküyoruz. Tornavida ile vidaları çıkardıktan sonra, paneli nazikçe kaldırıyoruz. Eğer panel sıkışmışsa, pense kullanarak dikkatli bir şekilde çekebiliriz. O aşamada, cihazın iç kısmını temizlemek için mikrofiber bezimizi kullanabiliriz. Yağ ve kalıntılardan arındırmak, cihazın performansını artıracaktır. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Uzman teknisyenlerimiz, cihazınızı yerinizden alarak tamir edebilirler. Paneli çıkardıktan sonra, yeni paneli yerleştirmek için önce kontayı kontrol etmeliyiz. Eski kontayı çıkardıktan sonra, yeni kontayı dikkatlice yerleştiriyoruz. Bu cihazın sızıntı yapmaması için çok önemlidir. Kontayı yerleştirdikten sonra, yeni paneli de yerine oturtuyoruz. Panelin vidalarını tekrar yerine takıyoruz. Vidaları sıkarken, fazla güç kullanmamaya özen gösterin, çünkü bu, panelde hasar oluşmasına neden olabilir. Vidaları sıkıca yerine oturttuktan sonra, panelin düzgün bir şekilde oturduğundan emin olmalıyız. Cihazın temizliğine devam edelim. İç kısmı temizlerken, özellikle motor bölgesine dikkat etmeliyiz. Temizleme fırçası ile toz ve kalıntıları nazikçe süpürüyoruz. O aşamada, cihazın performansını artıracak bir bakım yapmış olacağız. Tamir öncesi fiyat teklifi almak isterseniz, bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Tamir işlemiyle ilgili ne kadar bir maliyetle karşılaşacağınız konusunda size bilgi verecektir. Son olarak, tüm parçaların yerine oturduğundan emin olduktan sonra, cihazımızı tekrar çalıştırıyoruz. Her şey düzgün çalışıyorsa, işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Eğer bir sorunla karşılaşırsanız, telefon yok, seyahat yok, sadece bizimle iletişime geçerek profesyonel destek alabilirsiniz. Böylece Thermomix TM31'iniz en iyi durumda kalacaktır. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.